Un bon tardi. Dia 11 di mei 2012, ami komo minister di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte a firma un dekreto number 2012 013 728 ku ta trata eksigensianan mas skèrpi pa un alumno slag òf sa konforme palabrashonnan hasí for di 2009. E areglo aki ta forma parti di un serie di tres medida ku Hulanda lo introdusí gradualmente. E idea pa bini ku un pakete di medida ta di e minister di enseñansa hulandes. Tur desishon ku a wòrdu tumá tabata basá riba e pensamentu ku tabata tin un preparashon optimal, kontinuo, konsistente i igual pa tur nos hóbennan, pa tur nos alumnonan. Sinembargo, despues di un revishon profundo di e proseso, mi a tuma nota ku no ta tin un maneho di preparashon optimal ku por a wòrdu implementá òf ku a wòrdu implementá. Por ehèmpel, nos por menshoná e kantidat di ora pa kada materia, sosten pa e maestronan, preparashon mental, bo bisa asta preparashon didáktiko pa e alumnonan i tambe e parti di aspekto finansiero ku naturalmente ta forma integralmente ta forma parti di e e puntonan ku bo a menshoná. I e falta di preparashon aki lo por perhudiká nos alumnonan inmensamente, nos hóbennan, nos yunan. Le tin naturalmente un impakto tambe pa henter nos futuro i naturalmente le ta demotivante pa nos alumnonan. I ta p'esei awe, despues di e revishon ku nos a hasi, mi ta deklará ku e asina yamá slag i zakregeling lo keda introdusí ku un fase transitorio i no ta aplikabel mas pa e aña skolar 2011, 2012. Nos lo instituí un komishon pa traha riba un plan di preparashon i introdukshon di e kambio aki i otro kambionan ku mi a referí na dje anteriormente. E desishon aki ta pa garantisá un debido implementashon di areglo kaminda lo mester tene kuenta ku tur aspekto i kaminda naturalmente ningun di nos hóbennan lo por wòrdu perhudiká. Pasobra tur areglo ku nos firma, tur areglo ku nos bin kuné ta pa traha riba ekselensia i naturalmente traha riba un mihó perspektiva i fortalesé nos enseñansa. Ta p'esei mi ke enfatisá ku e desishon aki no tin reperkushon pa ku rekonosimentu di nos diplomanan di vwo i havo na Hulanda. E areglo hulandes di atmishon i selekshon di enseñansa superior, e asina yamá Regeling Aanmelding en Selectie, ta regla ku nos diplomanan di vwo i havo ta di igual balor ku esnan optené na Hulanda, pues ta keda aseptá pa institutonan hulandes. Mi por menshoná ku nos a tin konsultanan intenso ku e Ministerio di Enseñansa di Hulanda riba e punto aki. Mi por menshoná tambe ku nos a tin propio konsultanan interno intenso tur e dianan aki ku examencommissie naturalmente ku e ekspertonan di nos di e Ministerio di Enseñansa. E siman benidero lo informá tur direktiva di skol, lo informá kabesas di skol i lo informá tambe representashon di mayor ku ta reuní naturalmente mayornan tambe i alumnonan ofisialmente. E siman benidero lo bai un proposishon tambe na Raad van Ministers pa asina nos por haña aprobashon di e di e proseso aki di nos gobièrnu i pa asina nos por kuminsá ku e frase transitorio ku mi a anunsiá. Danki.